أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай белгалдергдолаш, наха юкъе адамаш башха цхьаццадола хаттарашка барт тайна долаш, цхьаццадола хаттарашка башха даьнна долаш дола масъалат да. Из масъалат саг веннача метташка нах вӀашагӀкхетари, цу метташка даа хӀама даари, цу метташка сагӀа далари, цу метташка Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтохар хаттар. Цу хаттаргахьа Ӏаламнах башха баьннаб. МалагӀа хаттар да: إن الاجتماع للتعزية عند أهل الميت وانشغالهم بصنع الطعام واتخاذ الدعوة بقراءة القرآن وإهداء ثواب تلاوتها إلى روح الميت وجمع الصلحاء والفقراء للذكر قد اختلف فيه وحول مفهومه آراء العلماء ومذاهبهم قديما وحديثا. ХӀанз вай аьннача тайпара саг веннача метташка нах вӀашагӀтохар, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтохар, Ӏаламнах вӀашагӀтохар, Къуръан деша нах вӀашагӀтеха, из маьл веннача сага балар, царна даа хӀама оттар, цу хаттаргахьа тхьовра денз Ӏаламнах башха баьннаб. Башха балар бахьан фуд? Башха балар бахьан да: وذلك بسبب اختلاف نظراتهم واجتهاداتهم حول هذه المسألة. ХӀана аьлча цар беш бола тохкамаш башха даьннад цар. МалагӀа вар, малагӀа бух тӀара хьаийцад, малагӀа вар, малагӀа далила тӀа вахав. Цу хӀаман тӀа башха баьннаб уж. ХӀана башха бала йиш яр цар? Башха бала йиш яр цар: لأن لم يرد في هذه المسألة من الشارع صلى الله عليه وسلم نص صريح يدل على الحكم صراحة لا بمنعه ولا بجوازه. Башха бала йиш йолаш дола масъалат да, хӀана аьлча, Даьла Элчан цӀерагӀа хаьдда долаш, субут хаьдда долаш, далалат хаьдда долаш оал вай цох. Хаьдда е хӀама укхунна тӀа ер хьарам да шоана ма делаш, ер данза дац шо делаш, мегаргда шоана пурам да, мегаргдац шоана пурам дац яхаш дола хаьдда дош шариӀагара хьадена доацаш дола хаттар Ӏаламнах башха бала де йиш йолаш да. Цхьаболчар къовл раджихь хул, цхьаболчар къовл марджухь хул. Раджихь, марджухь яхаш дола къовл фу яхилга да? 100 дакъага дистачул тӀехьагӀа, 50 дакъал дукхагӀа дола дакъа укхунгахьа долаш, укхун чӀоагӀагӀа ба. Укхун бар мелагӀа ба, но амма бакъда шаккхе шариӀата рамка чу а доагӀаш, шариӀата доазон чу а доагӀаш, шариӀата чу дакъа. وأما صنع الطعام في أصل الشرع وجمع الناس عليه واتخاذ الولائم والضيافات فإن ذلك من أفضل القربات والطاعات التي يرضاها رب العالمين ويثيب فاعلها ثوابا عظيما. Но амма бакъда, таьзет теркалдар доацаш, саг веннав яхаш дола хӀама теркалдар доацаш, моллагӀа йолча заман чухь, моллагӀа йолча хана чухь нах вӀашагӀтеха яа хӀама ялар яхар, из эггара чӀоагӀа бусалба дино дӀадехаш латташ дола хӀамашта юкъера хӀама да. АллахӀ эггара чӀоагӀа раьза хургвола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. وهو أيضا مما رغب فيه الشارع، مما رغب فيه الشارع. Элчано чӀоагӀа адам сутара даь доакъашта юкъера дакъа да из. ومن أوائل الخطاب النبوي صلى الله عليه وآله وسلم في مكة حينما سأله عمرو بن عبسة ما الإسلام. Эггара хьалха дин дӀакхайкаде Даьла Элча ваьннача хана, Ӏамр ибн Ӏабаса яхаш Элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна. Цу хана, дин дӀадоладеннача хана пайхамаро наха белгалдеш, нах сутара баь доакъашта юкъера дакъа да ер. Из ислам яхар фу яхилга да, я РасулаллахӀ, йоах цу Ӏамра. فقال صلى الله عليه وسلم: طيب الكلام وإطعام الطعام. ДӀаьха хьадоагӀа къамаьлашта юкъера къамаьл да из, амма бакъда ши хӀама белгалдаьккхад пайхамаро эггара хьалха. Нахаца къамаьлаца мерза хилар да. Нахаца къамаьлаца мерза хилар яхар фу яхилга да аьнначул тӀехьагӀа, гӀийбат ца дар, Ӏоттараш ца яр, нах чувха ца бар, наха чу ца гӀертар, нах дӀачувхабеш дола къамаьлаш доацаш, дика къамаьл мара багах деш воацаш хилар. ШоллагӀа, наха даа хӀама дуадар. Эггара хьалха Даьла Элчано доладаь даӀваташта юкъера даӀват да, бусалба наха даа хӀама дуадеш хилалахь яхаш дола оагӀув. Хьадис дийцар Хьафиз Тибризи ва, хьадис дийцар имам Ахьмад ва. ТӀаккха из наха даа хӀама дуадар яхар, وهو من أول ما تكلم به النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطابا لأمته حين هاجر إلى المدينة. ШоллагӀа, эггара хьалха Мадинате пайхамар хьавенача хана пайхамаро даь васкет да из. Хьал? Маккан чу эггара хьалха дин Ӏодесса, ислам кхайкадеча хана цо даь даӀват да. ХӀижрат даь хьавена, эггара хьалха хӀижрат даьча хана цо доладаь даӀват да, наха даа хӀама дуаде, нах чубоалабе Ӏоховш бар, наха даа хӀама далар, дӀадихьа наха даа хӀама далар, сагӀа далар яхаш дола хӀама, чӀоагӀа Элчано адам сутара даь доакъашта юкъера дакъа да из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, цигача: يا أيها الناس, йоах, ва нах, ва нах, أفشوا السلام, вӀаший саламаш доаржаде, وأطعموا الطعام, даа хӀамаш дела, وصلوا الأرحام, гаргалонаш вӀаший хетта хетта. ХӀана аьлча даа хӀама даларе, Ӏа салам даларе, тхьовра кхоалагӀа цо Ӏохьоахаяь гаргало хоттар яха доакъашта юкъера, кертера доакъашта юкъера ши дакъа да, цудухьа хьоахадаьд цо из. Хьадис дийцар Хьафиз Тирмизи ва, мишта дийцад аьнначул тӀехьагӀа, باب فضل إطعام الطعام яхаш да баб да. Бусалба наха даа хӀама дӀадалар деза хилар. Бусалба наха даа хӀама латтар доккха Ӏибадат хилар аьнна белгалдаь, هذا حديث صحيح, ер къамаьл цӀена къамаьл да хьона аьннад цо. Кхы а ер къамаьл Ибн Маджахь яхачо дийцад, цо доаладаьд из баб. باب إطعام الطعام, бусалба наха даа хӀама дӀадалар суннат хилар дакъа аьнна, иштта белгалдаьд. Цу чу йоах цо, ислам фуд аьннача метташка хьатӀавена цхьан саго хаьтта хиннад цунга, سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أي الإسلام خير؟ Хьал укхо мишта хет? Тхьовра Ӏамр ибн Ӏабасата ма хаьттадарий, ислам яхар фу яхилга да? ХӀа, укхо йоах, исламашта юкъера эггара базагӀа бола болх малагӀа бар, я РасулаллахӀ? أي الإسلام خير؟ Эггара дикагӀа бола болх малагӀа бар, я РасулаллахӀ? Цига чу йоах пайхамаро: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت وعلى من لم تعرف. Наха даа хӀама дӀадалар да-кх, йоах, эггара дикагӀа бола ислам болх. Хьайна вовзачоа, ца вовзачоа салам далар да, йоах. Вовзачоа, ца вовзачоа салам далар да, йоах. Ер имам Бухари, Муслимо шинне дийца хьадисашта юкъера хьадис да. ТӀаккха имам Муслимо из мишта дийцад аьнначул тӀехьагӀа, имам Бухаречо из доаладаьдар: باب إطعام الطعام من الإسلام. Наха даа хӀама дуадар да, наха даа хӀама дуадар да ислам дакъа да шоана. ШоллагӀа имам Муслимо мишта доаладаьдар аьлча: باب بيان تفاضل الإسلام وأي أموره أفضل. Хьал, мишта доаладаьд цо из? Ислам доакъаш башха да, цаӀ дезагӀа, цаӀ дайгӀа. Эггара базагӀа бола болх малагӀа бар ба яхаш дола дакъа да, цу дакъа чу доаладаь оттадаьд цо из. Ер хьадис, эггара дезагӀа дола, дикагӀа дола дакъа малагӀа да аьннача метташка наха даа хӀама дуадар да. Цу тайпара уж цар хьадийца, уж бабаш белгалдеча, уж доакъаш белгалдеча, сенна дувц аз шоана чӀоагӀа. Хийла тахан наха юкъе даьржа даӀватагахьа доагӀа, баха-баха наьха цига Ӏохайше, наьха котамаш юаш, наьха москалаш юаш, цу метташка наьха яа хӀамаш юаш яхаш, цхьа из наха хьо чу а вийха, царцига хьо яа хӀама юаш вагӀар цхьа ирча хӀама долаш санна сурт отташ даӀват де, баьнна дукха дийша нах ба яхаш бола нах. Хьал, из наха даа хӀама дуадар, тӀа пайхамарашкара хьайоагӀаш йола амал я из. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. ИбрахӀим пайхамара хьаьший дӀабувцал царна аьнна, хӀана аьлча даим хьаьший чулатташ дола цӀа, наха яа хӀамаш латташ, москалаш латташ, котамаш латташ, жиъ латташ, етт хьа а боахаш, доахан доахаш, хьалтӀамаш йоахаш, бераш оттабеш лаьттав ИбрахӀим пайхамар яхилга да из. Из миссел исламо сутара ваь хӀамашта юкъера хӀама дац. ДӀа Ӏаламнах башха балар-м, е дӀа кодам хинна, гӀайгӀа хинна воаллаш волча сага, е цхьадола сурташ хьарам да, цхьадараш карахӀат да, цудараш дикагӀа да, цхьадар-м данза даргдоацаш да, цхьадар суннат да, суннат дац аьнна, иштта башха даьнна доакъаш мара кхы мичад из-м. Цу наха даа хӀама далара юкъе чуэтта дакъа да из, кхы а хӀама теркалдича, е суннат долаш хьадоагӀаш дола, е деза дакъа зӀамига юстара доал, или ший дакъа чухьал хьадоагӀа яхаш дола оагӀув мара кхы яц шоана из. Кхы а из наха даа хӀама далар да, وإطعام الطعام من أوصاف الأبرار التي استحقوا بها الجنة دار الخلد. Дикача наьха куцашта юкъера куц лоархӀаш да из, наха даа хӀама луш хилар саг. Даим йола ялсмале чу болхаш бола дика нах бий, цар куц лоархӀаш да из. Дала йоах Къуръан чу, мишта йоах цо из аьнначул тӀехьагӀа: واصفا أفعالهم التي نالوا بها منازل الأخيار. Вот цу дарже дӀакхоачабаь болаш дола хӀамаш, малагӀа хӀамаш да аьнна белгалдеча метташка йоах из Дала. Дала йоах: أستعيذ بالله. ويطعمون الطعام على حبه. Е даа хӀама дий, е боахам, е таро, шоашта дезашехь, ТӀаккха кхычарна дӀадуа дора цар. Шоашта хьашт доллаш, шоашта эшаш, кхоана дезаргдоллаш, лом дезаргдоллаш, дӀадуа дора цар. Хьанна? Мискинан, мискача сага. ويتيما, да воацача бона, وأسيرا, лаьца воаллаш волча сага. Оалар цар, йоах Дала: «إنما نطعمكم لوجه الله». Оаха духхьал Даьла духьа мара телаш дац шоана ер хӀама. «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Шунгара юха бекхаме баркал дезаш дац хьона тха, аьле, оалар цар. Цу тайпара гӀулакхаш даьча наха-м аз ялсмале еннай хьона, йоах Дала. ТӀаккха из куц дий, эггара лакхера дола куц хьахайташ да из. Цхьаькха а из наха даа хӀама ца далар Дала шариӀато мо могадаьд. Из даа хӀама дий, наӀараш къайла хилар. Из наха даа хӀама ца далара сутара хилар. Хьо дӀакхоачаш вахача, фу де венав хьо тха цига яхаш санна, хьо наха бӀарахьежар. Из бусалба наьха оамалашта юкъера оамал йоацаш дола дакъа да. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу жожагӀате баха нах бувцача моттиге йоах, цар куцаш дувцача моттигашка йоах: «ما سلككم في سقر». Малейкаша хоатт царга, йоах: «Сенна даьхкад шо жожагӀате? МалагӀча хӀамо чудоаладаьд шо жожагӀате?» Аьлча, цига эггара хьалха цар аргдар ер да: «قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين». Ламаз деш дацар тхо, мискача наха даа хӀама дуаш дацар тхо. Хьал ламаз дӀа ма даьллинге, шоллагӀа цар хьоахадаь доакъашта юкъера дакъа да из. ТӀаккха ламаз даь ма ваьллинге, укхул базагӀа цхьаькха болх боацаш санна хьаотт из. Из маӀан хьадоал цун. Цхьаькха метте а из даа хӀама далар дий, из даа хӀама далар. Наха даа хӀама дуаш хилар. ВаллахӀи, тезет беркал даь доацаш даа хӀамаш да хьона вай дувцаш. Из наха даа хӀама далуш хилар «من أعظم أسباب النجاة من النار يوم القيامة». Кхоана доагӀача къематден чу эггара чӀоагӀагӀа нах жожагӀатен кӀалхарбоахаш дола бахьанашта юкъера доккхагӀа дола бахьан да, тахан дийна волаш йолча заман чу хьай аьтта болча хана наха хьа даа хӀама далар денна вале. Хьа даа хӀама далар яхар, вай даим белгалдоахаш да шоана из, даа ваха сага Ӏа дӀалуш дола хӀама да из моллагӀа. Ӏа цунна ахча лой а хӀама эц, Ӏа цунна моллагӀа кхача дӀалой а, хьа чу а воалаваь Ӏохавар да из. Чаккхе цхьатарра маьлагахьа долаш латташ дола оагӀонаш я уж, цхьадола дакъа цхьайолча хана дезагӀа долаш нийслу. Цхьайолча хана хьа чу бийха Ӏохабар дезагӀа хул, цхьайолча хана дӀа а вихьа дӀакъовлар дезагӀа хул, дӀадалар дезагӀа хул. Чаккхе Даьла Элчан суннат долаш дакъа да из. Дала йоах: «فلا اقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة، أو إطعام ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة، ومسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة». Ӏакъабата чакхваьннаванзар из, йоах Дала. Ӏакъабат фу я аьлча, лай мукъа витар да. Ер цо даь хинна даларе, укх жожагӀатен кӀалхарваьнна хургвар из, йоах Дала. Лай цо мукъа вита хинна даларе, Даьла духьа, жожагӀатен кӀалхарваьнна хургвар из. «أو إطعام ذي مسغبة». Моцал кӀалвисача сага, таро йоацача сага даа хӀама далар да, يتيما, бона, ذا مقربة, таро йолаш долча бона, хьа гаргарча нахах сага. أو مسكينا ذا متربة, таро йоацача мискача сага. Цу тайпара из цо хӀама тийна хинна даларе, кӀалхарваьнна хинна хургвар из яхаш дола, цу моттигашта юкъе чудоаладаьд из. ТӀаккха цу Ӏодийцача къамаьлах хьахов вайна, фу хов вайна хьа? «فتبين لنا مما ذكر أن إطعام الطعام من خير خصال الإسلام ومن أكثر أعمالها نفعا للأنام». Из наха даа хӀама дуадар бусалба дина эггара дезагӀа дола белхашта юкъера болх боларге, адама эггара чӀоагӀа пайда хьабахьаш бола болх из боларге, «ومن أعظم الأسباب للنجاة من النار، وأن من أعظم الأسباب للنجاة من النار بذل الطعام في المجاعة وللمحتاجين إليها». Эггара чӀоагӀа жожагӀатен хьо кӀалхарвоаккхаш дола бахьанашта юкъера бахьан мискача наха е хьашт долча наха е даа хӀама далар да. «وأن خير الناس من طاب الكلام وأطعم الطعام». Эггара дикагӀа волаш вола саг нахаца кӀаьда-мерза волаш, наха даа хӀама дуадеш вола саг ва яхаш дола маӀанаш хьадалар вайна лакхе Ӏодийца долаш дола пайхамара къамаьлаши, цу лакхе вай Ӏохьоахадаь долаш дола Къуръан аяташи. Уж маӀанаш чӀоагӀдеш кхы а йоах Дала: «فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير». Аз шоашта денна рузкъа тӀера оаш шоаш даа, амма бакъда къеча сага дале, къеча сага дале. Цхьаькха метте йоах Дала: «فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر». ДӀале, йоах лакхе волча Дала, шоашта даа, йоах, аз шоашта денна рузкъа тӀера. Амма бакъда шийга дале а, деце а сабар деш, деха ца дехаш вахачоа а ле, дехачоа а ле. Цхьаькха метте йоах Дала: «لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم». ШоллагӀа, оаш духхьал ДӀалуш дола даа хӀама дац шоана, маьл хьатӀабахьаш дар, йоах Дала. Духьал Ӏа даа хӀама деннад аьнна, цу даа хӀамо дахьаш дац хьона из. ХӀана аьлча, Даьлага дӀакхоачаш дар цо дулхаш дац, цӀийнаш дац. Амма бакъда Даьлах кхера а кхераш, Даьла духьа деннад Ӏа, Даьла духьа денна дац Ӏа, Даьла духьа денна даа хӀама да хьона аз дувцар, йоах лакхе волча Дала. Цудухьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, укх аята, хӀанз ер аят Ӏохьоахадаьча метташка хьал, Даьлага дӀакхоачаш дараш, цар дулхаш дац, цар цӀийнаш дац. Амма бакъда Даьла духьа дийначун оагӀув мара кхаьча дӀакхоачаш яхаш аят дессача метте пайхамаро йоах: إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. Ялсмален чу цхьа гӀалаш я, йоах. Хьо арахьара дӀачухьежача, чухьнахьа мел дола хӀама бӀаргагуш йолаш, хьо чухьа арахьежача, арахьа мел долаш дола хӀама бӀаргагуш, иштта къаьга гӀалаш я цу чу. Цхьан аӀрабечо аьлар: لمن هي يا رسول الله؟ Хьанна кийчъяьй уж Дала? قال: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام. Из хӀама кийчдаьд лакхе волча Дала, тхьовра аьннача тайпара, ший мотт лорабеш, дика къамаьл мара деш воацаш, и наха даа хӀама дуадеш лаьтта волаш вола саг. Наха даа хӀама дуадеш лаьтта волаш вола саг. Цудухьа из даа хӀама дуадар яхаш долаш дола хӀама исламагахьа эггара дезагӀа дола доакъашта юкъера дакъа да. Цудухьа бусалба наха даа хӀама дуадара, из моттиг лоаттаяра, из болх хилара чӀоагӀа сутара хила беза. Шоашка хьакхаьча долаш дола хӀама, Элчан асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, кхоанега яхаш хьежаш боацаш, тахан ший сагӀа дала аьттув болчо сагӀа луш, лай мукъавита аьттув баьлаш, лай мукъавиташ болаш, хӀама деха саг веначул тӀехьагӀа цунна дала шоай аьттув хилара цунна луш болаш, цу тайпара вӀаший гӀонаш деш, вӀаший иштта дуне лохаш боацаш, даим уйла ахарта тӀа йолаш лаьттаб уж Элчан асхьабаш. Цар сиратагахьа, цар биографе тӀа хьо ӀотӀахьежачул тӀехьагӀа, цар хӀара саго хьалеладаь долаш дола хӀамашта юкъера из хӀама хьахоалу. Лакхе волча Дала из даа хӀама дӀадала а, из даа хӀама дӀале аьттув хила а, из бусалба наха Даьла духьа из даар тийна, из даар кийчдаь, из хьоашал лаьтта болаш бола нахах хилийта а, из мел хила Дала товфикъ лолда вайна. Дала нийса долда вай. Дала аьннадале, шоллагӀа тӀадоагӀаш дар сагахьа, къаьстта веннача сага сагӀа даларе, къаьстта таьзета сагӀа дар, из дакъа белгалдоаккхаргда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.